Bonjour tout le monde, aujourd'hui je vais vous montrer comment réparer une slime que maintenant est rendue sèche parce que genre ça fait longtemps que vous l'avez ou même que vous l'avez acheté puis comme déjà était pas bonne. Fait en plus d'être de la gelée puis de pas s'étirer, ça se mange même pas. Fait que je vais vous montrer ça tout de suite. Pour faire ça, nous aurons besoin d'un bol de taille moyenne, d'eau chaude, pas froide, chaude, et de quelque chose pour mélanger. Moi, j'ai pris un mini fouet, mais c'est au choix. Et de la slime. Une fois que vous avez tout ça, vous allez prendre votre slime. Alors, on va prendre notre slime. Là, est pas si mal, elle, mais elle s'étire pas vraiment. Ou comme elle s'étire à cause. Fait qu'on la met dans l'eau. Comme ça. Ensuite, on va commencer à mélanger. Je vous reviens. Oh, je suis là. Alors, je vais installer ma tablette, de mon téléphone, pour que peut-être vous voyez mieux, je sais pas. Bon, vous allez peut-être pas très bien voir, mais d'abord, je vais le tenir. Ouais. Comme ça, puis là, on mélange jusqu'à temps que ça devienne complètement homogène avec l'eau. Fait que ça peut prendre du temps. Des fois, il faut la laisser un peu reposer. Une fois que c'est fait, vous allez aller la mettre dans votre congélateur. Une fois que vous l'avez mis dans le congélateur, genre à toutes les 2 minutes, vous pouvez aller vérifier. Vous allez aller encore brasser. Si vous voyez que c'est trop liquide, vous le remettez jusqu'à temps qu'elle soit parfaite. Puis si c'est trop liquide, ça fait quand même, je sais pas moi, environ 8-10 minutes qui est dans le congélateur. Puis que encore là, elle est trop liquide. Ben, vous allez rajouter de la mousse à raser. Elle va être fluffy, mais elle collera pas. Fait que, après, ça donne quelque chose. Attendez, je vais enlever un peu l'eau. Comme ça. Oups. Alors, ça s'étire. Ensuite, il faut bien malaxer. Au début, oui, ça va coller. OK? Ça va coller. Mais après ça, tu brasses, puis ça devient vraiment nice. Fait que ça marche tout le temps pour presque toutes les slimes. À moins que vous n'ayez une faite maison, genre avec de la farine ou je sais pas quoi. Ça, si vous voulez d'autres vidéos de ce genre-là pour d'autres sortes de slime ou comme pour comment réparer des squishies ou autre chose, dites-moi là en commentaire et n'hésitez pas à liker la vidéo et à la partager avec vos amis. Si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'hésitez pas à vous abonner et activer la notification. Bye bye!